Sungguh Keadaan Dato' Seri Anwar bin Ibrahim, Penjuru Menteri Negeri Malaysia, Pemerintah Malaysia Negara di Johor Sain, Penjuru Menteri Negeri Kerja Kampuchea Siti Keruk Bakhungku, Keadaan Tukin Tiru Amputi Temu Siti Keruk. Highly respected His Excellency Dato' Seri Anwar bin Ibrahim, Prime Minister of Malaysia, Pemerintah Malaysia Negara di Johor Sain, Prime Minister of the Kingdom of Cambodia, Excellencies, ladies and gentlemen. Jika Jepang memiliki kedua sokong pendidikan, Negara akan ini memiliki ekasan terbukti dan menterjakan pilihan. To commence the signing ceremony, I have the honor to inform that there will be two documents to be signed today. Sebab tahun ini sokong pencari ekdom di Sebab Kuma, Dr. Menteri Bersama Menuk Ekrotek Malaysia, dan ekdom Rat Samheng, Ekasan Timui, Anugerah Nikah Yogyakarta Rogero Kapiban Malaysia, Negeri Kapiban Negeri Kerja Kampuchea, Lebih Kerja, Kapatan dan Kapolri Kepunyaan Bakolko. Ekasan TV, Anugerah Nikah Yogyakarta Rogero Kapiban Malaysia, Negeri Kapiban Negeri Kerja Kampuchea, Lebih Kerja, Kapatan dan Kapolri Kepunyaan Bakolko Kampuchea. May I please invite His Excellency D.C. Wakuma, Minister of Human Resources of Malaysia, and His Excellency Utsam Heng, Minister of Labour and Vocational Training of the Kingdom of Cambodia, to proceed to the signing table to sign first the Memorandum of Understanding between the governments of Malaysia and the governments of the Kingdom of Cambodia on the recruitment, employment, and repatriations of workers. Second, the Memorandum of Understanding between the governments of Malaysia and the governments of the Kingdom of Cambodia on the recruitment, employment, and repatriations of domestic workers. Sundat ay kadamo tuntin ng mga kitamo chitiko. Chikit ng tao, hindi yung sombro kanya, and change in bad children ng Menteri. Dan ay kadamo ay Menteri Malaysia, kaya ng tao, inalakan baliknya, sa misal sa ako ng duwa, sombro ng children. Sundat ay Prime Minister of Malaysia, and Sundat ay Prime Minister, to proceed to the following Boleh. Kita boleh. Nó khói cả. Chỗ cao rất là Biết. Bởi tao quên nó mất đi. Sao cái rong rồi? Ok.
អាដាមលោកទាវលោកស្រីអ្នកសារព័ត៌មានជាទីមេត្រីខ្ញុំនិងអាដាមតាទូសេរីអាន់វ៉ាអ៊ីប្រាហ៊ីមនាយករដ្ឋមន្ត្រីម៉ាឡេស៊ីទៅបានបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាទ្វេភាគីក្រោមបរិយាកាសរីករាយនិងស្និទ្ធស្នាលក្នុងនាមជាសមាជិកអាស៊ានតែមួយក្នុងនាមប្រជាជននិងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅនិងសូមស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅចំពោះអាដាមអាន់វ៉ាអ៊ីប្រាហ៊ីមដែលបានទទួលការអញ្ជើញរបស់ខ្ញុំនិងបានដឹកនាំគណៈបព្វជិជនខ្ពស់បកបំពេញទស្សនកិច្ចផ្លូវការលើកដំបូងនៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាក្នុងឋានៈជានាយករដ្ឋមន្ត្រីម៉ាឡេស៊ីយើងទាំងពីរបានពិភាក្សាអំពីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការលើវិស័យជាច្រើននិងបានវាយតម្លៃខ្ពស់ចំពោះទំនាក់ទំនងទ្វេភាគីរវាងប្រទេសទាំងពីរនិងបានប្រាជ្ញាបន្តលើកកម្ពស់ថែមទៀតនៅកិច្ចសហប្រតិបត្តិការលើគ្រប់វិស័យរួមទាំងរួមមានពាណិជ្ជកម្មវិនិយោគអប់រំទេសចរណ៍ធម្មពលការតភ្ជាប់និងទំនាក់ទំនងរវាងប្រជាជននិងប្រជាជនយើងបានលើកទឹកចិត្តឲ្យបន្តការផ្លាស់ប្ដូរទស្សនវិជ្ជាឲ្យកាន់តែរឹងមាំនិងគ្រប់កម្រិតដើម្បីពង្រឹងវិទ្យាឲ្យកាន់តែជោគជ័យសហប្រតិបត្តិការពីភាគីទៅមានស្រាប់ជាពិសេសគណៈកម្មការចម្រុះកម្ពុជាម៉ាឡេស៊ីចំពោះវិស័យពាណិជ្ជកម្មនិងវិនិយោគទ្វេភាគីយើងរីករាយដែលពាណិជ្ជកម្មទ្វេភាគីសម្រេចបាន$620 លានអាមេរិកក្នុងឆ្នាំ2022កើន24%ធៀបទៅនឹងឆ្នាំ2021ដែលសម្រេចបានត្រឹម$500 លានអាមេរិកក្នុងការពង្រីកវិសាលភាពនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការពាណិជ្ជកម្មនិងវិនិយោគរវាងប្រទេសទាំងពីរខ្ញុំបានស្នើបង្កើននូវការទិញទំនិញដែលបំពេញតម្រូវការឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកខ្ញុំបានលើកទឹកចិត្តឲ្យវិនិយោគិននិងក្រុមហ៊ុនម៉ាឡេស៊ីមកធ្វើធុរកិច្ចនិងវិនិយោគឲ្យបានកាន់តែច្រើនចំពោះវិស័យទេសចរណ៍ខ្ញុំបានស្នើអនុវត្តអនុសាសនៈការយោគយល់គ្នាស្ដីពីសហប្រតិបត្តិការទេសចរណ៍ឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពនិងស្នើម៉ាឡេស៊ីជួយគាំទ្រដល់កម្ពុជាក្នុងការអភិវឌ្ឍការងារទេសចរណ៍មូស្លីមតាមរយៈការបណ្ដុះបណ្ដាលនិងបច្ចេកទេសចំពោះវិស័យកសិកម្មយើងបានឯកភាពបន្តជំរុញការអនុវត្តឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពនៅអនុសាសនៈในការយោគយល់ស្ដីពីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការអភិវឌ្ឍវិស័យឧស្សាហកម្មឫស្សីនៅកម្ពុជាទន្ទឹមនេះខ្ញុំក៏បានស្នើម៉ាឡេស៊ីបន្តបង្កើនការទិញអង្ករនិងកសិផលពីកម្ពុជាតាមរយៈការបង្កើតក្រុមហ៊ុនប្រមូលទិញនិងកែច្នៃនៅកម្ពុជាសម្រាប់លក់នៅលើទីផ្សារកម្ពុជានិងនាំចេញទៅម៉ាឡេស៊ីនិងទីផ្សារផ្សេងទៀតតាមផ្លូវដឹកជញ្ជូនត្រង់ពីក្រុងពិស្ណុទៅរដ្ឋពេណាំងនិងបេហានជាដើមពាក់ព័ន្ធនឹងវិស័យអប់រំខ្ញុំនឹងការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សខ្ញុំបានអរគុណម៉ាឡេស៊ីដែលបានឯកភាពគ្នាលើកកម្ពស់ការបណ្ដុះបណ្ដាលនិងចែករំលែកបទពិសោធន៍បន្ថែមទៀតតាមរយៈកិច្ចសហប្រតិបត្តិការបច្ចេកទេសម៉ាឡេស៊ីនិងកម្មវិធីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការការពារជាតិម៉ាឡេស៊ីជាពិសេសក្រោមគំនិតផ្ដួចផ្ដើមថ្មី My Digital របស់រដ្ឋាភិបាលម៉ាឡេស៊ីចំពោះវិស័យការងារមុននេះបន្តិចខ្ញុំនឹងនាយកអាយដាមនាយករដ្ឋមន្ត្រីម៉ាឡេស៊ីបានធ្វើជាសាក្សីក្នុងការចុះហត្ថលេខាលើអនុសាសនៈនៃការយោគយល់គ្នារវាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជា
និងរដ្ឋាភិបាលម៉ាឡេស៊ីចំនួន2ស្ដីពីការជ្រើសរើសការប្រើប្រាស់និងការធ្វើមាតុភូមិទីវត្តរបស់ពលករនិងពលករការងារផ្ទះខ្ញុំក៏បានស្នើបន្តអនុវត្តដោយយន្តការរបៀបស្រាប់ដើម្បីលើកកម្ពស់ការការពារសិទ្ធិពលករកម្ពុជាដែលធ្វើការនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីក្នុងវិស័យធម្មពលខ្ញុំបានស្នើដល់នាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់ការគ្រប់គ្រងដល់ការស្ថាបនាខ្សែកាបអគ្គិសនីតាមបាតសមុទ្រដែលត្រូវឆ្លងកាត់ដែនសមុទ្រប្រទេសម៉ាឡេស៊ីសម្រាប់គម្រោងពាណិជ្ជកម្មធម្មពលបៃតងរវាងកម្ពុជាសិង្ហបុរីអាដាមនាយករដ្ឋមន្ត្រីម៉ាឡេស៊ីក៏បានឆ្លើយតបបញ្ជាក់ថានាយករដ្ឋមន្ត្រីសិង្ហបុរីស្លុំក៏បានលើកបញ្ហានេះជាមួយអាដាមផងដែរនេះជាវឌ្ឍនភាពនិងជាកិច្ចសហប្រតិបត្តិការដ៏ល្អមួយនៅក្នុងចំណោមពួកយើងតកតងនឹងវិស័យឧស្សាហកម្មវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍កម្ពុជាលើកទឹកចិត្តវិនិយោគិនម៉ាឡេស៊ីឲ្យចូលរួមអភិវឌ្ឍឧស្សាហកម្មផលិតកម្មឧស្សាហកម្មកែច្នៃឧស្សាហកម្មហាឡាលនិងឧស្សាហកម្មផ្នែកចំណេះដឹងនិងបច្ចេកវិទ្យានៅកម្ពុជាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិស័យការពារជាតិនិងសន្តិសុខភាគីទាំងពីរបានឯកភាពគ្នាពង្រឹងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធការផ្លាស់ប្ដូរគណៈប្រតិភូជំនាញដើម្បីដកពិសោធន៍ការងារប្រឆាំងនឹងការរត់ពន្ធនិងជួញដូរមនុស្សនិងការងារសមាជប្រាក់ព្រមទាំងពិចារណាបង្កើតឲ្យមានអនុស្សាសន៍នៃការយោគយល់គ្នារវាងអគ្គស្នងការនគរបាលជាតិកម្ពុជានិងនគរបាលភូមិន្ទម៉ាឡេស៊ីស្ដីពីសហប្រតិបត្តិការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងអក្រិតកម្មឆ្លងដែននេះជាចំណុចដែលខ្ញុំបានស្នើទៅអាដាមនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្រៅពីវិស័យខាងលើយើងទាំងពីរក៏បានឯកភាពគ្នាបន្តជំរុញកិច្ចសហប្រតិបត្តិការលើវិស័យព័ត៌មាននិងទូរគមនាគមន៍សេដ្ឋកិច្ច Digital និងសន្តិសុខតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតថែមទៀតបងប្អូនគួយអ្នកសារព័ត៌មានកិច្ចសហប្រតិបត្តិការទ្វេភាគីយើងទាំងពីរក៏បានផ្លាស់ប្ដូរទស្សនៈគ្នាជុំវិញបញ្ហាតំបន់និងអន្តរជាតិដែលជាបញ្ហាប្រយោជន៍និងកង្វល់រួមដូចជាបញ្ហាម៉ាយ៉ាម៉ាបញ្ហារ៉ូហិញយ៉ានិងបញ្ហាសមុទ្រចិនខាងត្បូងដែលរាប់បញ្ចូលបន្ថែមនៅបញ្ហាអ៊ុំតូពីកូរ៉េផងដែរហើយយើងក៏បានលើកអំពីបញ្ហាតាក់ទងជាមួយបញ្ហាសង្គ្រាមរុស្ស៊ីអ៊ុយក្រែនផងដែរខ្ញុំសូមបញ្ជាក់អំពីការបដិញ្ញាធ្វើការយ៉ាងជិតស្និទ្ធជាមួយអាដាមនាយករដ្ឋមន្ត្រីអ៊ីអ៊ីប្រាហ៊ីមដើម្បីបន្តពង្រឹងនិងពង្រីកទំនាក់ទំនងនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការទ្វេភាគីឲ្យកាន់តែរឹងមាំនិងរីកចម្រើនថែមទៀតខ្ញុំមានសូត្រទិនិយមថាប្រទេសយើងទាំងពីរនឹងបន្តរួមគ្នាដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមនៅក្នុងតំបន់និងពិភពលោកដើម្បីពង្រឹងនៅសាមគ្គីភាពឯកភាពនិងមិត្តភាពអាស៊ានសម្ដៅរក្សាសន្តិភាពសេរីភាពនិងវិបុលភាពរបស់សហគមន៍អាស៊ាននិងពិភពលោកមុននឹងបញ្ចប់ខ្ញុំគួរតែនិយាយថាខ្ញុំជាមួយនឹងអាដាមអេដវ៉ាជាមួយនឹងលោកជំទាវមិនមែនទៅនៅស្គាល់គ្នានៅត្រឹមថ្ងៃនេះទេអនុស្សាវរីយ៍ដែលគួរឲ្យចងចាំបំផុតគឺការរៀបចំនៅបាយមួយពេលនៅឯកូឡាឡាំពូក្នុងឆ្នាំ1996រយៈពេល27ឆ្នាំក្រោយយើងបានជួបគ្នាឡើងវិញនៅទីក្រុងភ្នំពេញដែលខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះអបអរសាទរសាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយនឹងអាដាមនាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយតាមរយៈអាដាមនាយករដ្ឋមន្ត្រីអនុញ្ញាតឲ្យភរិយាខ្ញុំប្រាំផ្ញើសួរសុខទុក្ខចំពោះភរិយាអាដាមដែលអាដាមមានភរិយាដ៏គួរឲ្យគោរពហើយភរិយារបស់អាដាមនិងភរិយារបស់ខ្ញុំ
មានជួបវាសនាប្រហាក់ប្រហែលគ្នានៅពេលដែលប្តីកំពុងតែជួបការលំបាកភរិយាត្រូវទទួលនៅអាមេរិកទាំងឡាយខ្ញុំជាមួយនឹងភរិយារបស់ខ្ញុំបែកគ្នារហូតទៅដល់កូនហៅពូហើយចំពោះសម្រាប់អេដាមខ្ញុំក៏បានផ្ញើថាសួរសុខទុក្ខអេដាមតាមរយៈភរិយាអេដាមរឿងនេះគឺជាអនុស្សាវរីយ៍ដែលគួរឲ្យចងចាំហើយជាមិត្តភាពសម្រាប់យើងសូមអរគុណ Thank you, Excellency Prime Minister Hun Sen, the Kingdom of Cambodia. May I begin by expressing my appreciation to you for the hospitality accorded to my colleagues, the ministers, and the delegation. Although it is quite a short visit during the fasting month, but it is of course memorable and meaningful one. You have said rightly that we've been friends for the last 26 to 7 years and had somewhat similar experience and fate. And we both have strong, formidable characters, our wives as our pillars in the period of difficulty. And I mentioned during the bilateral meeting how touched I was when I was incarcerated, and here was this Prime Minister asking for my wife, asking for my welfare, and showing so much concern. And that was something that I value in friendship. Now, discussions has been very elaborate and comprehensive, touching on the issues of trade and investments, which happen to be our priority in our bilateral relations, but also some of the other concerns, which was alluded to by the Prime Minister just now. On the specific issues like the halal industry, which Malaysia has quite developed, and it would give opportunity for both Malaysia and Cambodia to use this facility in order to encourage and facilitate export to Muslim countries, in particular the Middle East. The Prime Minister mentioned the success of rice production, which is something commendable, although you say there is surplus, but I know for a fact that rice production is not something easy, but you have increased the productivity, and I think I would certainly encourage the Malaysian rice company that caters for import of rice to consider an option to import rice and cashew nuts from Cambodia. There are areas that the Prime Minister has been, in a very meticulous manner, item per item, and I must appreciate that you have wide experience in this, to ensure that we take down notes and deal with it specifically. For example, issues like what we have agreed before, to utilize the availability of bamboo in Cambodia to get investors to help process it and export. You have mentioned the issues of the need to continue training other than the government-to-government matters like defense and technical expertise and administration. You have also alluded to the issue of digital technology and education, which we will of course be able to work together once the joint committee sits down, hopefully by the end of the year. I think it is Malaysia's turn to host after a lapse of many years. But I must also express my thanks, Prime Minister, because Cambodia has been one of the countries that have been most forthcoming and helpful
when we have to deal with the job scam issue, which also affect your citizens, but then you were helpful in in assisting us to bring back 287 Malaysian victims of job scam. And from the report of my colleagues, Cambodia under your leadership is quite outstanding in terms of giving fullest support and collaboration in these efforts. So thank you very much, because it means a lot to the hundreds of families affected by this scam. On the other issues like general agriculture cooperation, education, HRD training, digital, and even a specific proposal by Excellency Prime Minister Hun Sen on the need to use the part ASEAN grid for the export of gas from Laos, Cambodia, through Malaysia or Thailand, Malaysia to Singapore. This has been raised, and I think we would, it's our duty to help facilitate this process, and the technical discussions will be conducted by the relevant officers. Prime Minister, with his wide experience, of course, was in a better position and is in a better position to deliberate on more complex issues like Myanmar. We did touch on the subject quite in a lengthy manner, because it's no longer an internal issue of Myanmar, but because it's affecting Malaysia with more than 200,000 refugees from Myanmar, mostly Rohingyas. And by I said, I trust in the wisdom of the Prime Minister, because you have managed to secure peace in a more complex manner in Cambodia as compared to what's happening in Myanmar now. This is a clear example how a country sieged by civil war and violence could achieve finally peace and order. So I think I would look forward to your contribution in the next ASEAN summit to try and probably provide some ideas in this comprehensive framework to show that we understand the predicament, the problems in Myanmar, but at the same time, the Myanmar leadership of junta must also understand that this matter cannot continue unresolved. So thank you again. On the others, like South China Sea, Russia, Ukraine, Korean Peninsula, and Taiwan, China, I think we share similar views. And I look forward to, Prime Minister Hun Sen, for your next visit to Kuala Lumpur, to have the next dinner, because that dinner was a long time ago. I forgot why we eat also at that time. And I must conclude by expressing my thanks again. You are kind enough to host this great, what we call iftar or breakfast during fasting month, with thousands of Muslims in Cambodia, that reflect your understanding of tolerance, of respect for other minorities, and which I think is what the world lacks now. There's so much hatred, misunderstanding, intolerance, and you have shown, Prime Minister Hun Sen, that you are willing to accommodate the feelings, sensitivities of others, and kind enough to invite me to join you in this great festival of breakfast. We call it, because we fast, so it's the breakfast at 7 o'clock or earlier. So thank you again.